عصيتك ربي فأمهلتني. Ijak u Mekah han lewat, ijak u Madinah han lewat, karena geujaga lé malaikat hareuem Mekah, hareuem Madinah. Ibeudôh jih ijak keudeh u Masjidil Aqsa. Nah, man hana malaikat di Masjidil Aqsa. Allah Taala ka geukirém Nabi Isa untuk geupeuaman masjid mulia nyan. Buka pintoe. Ibeudôh jih ipike ineuk tamong lam masjid. Paih buka pintoe, geuteubiet Nabi Isa. Ureueng ka abéh geuplueng. Karena bak yo geukeudajeu, langsong geutanyong, "Kam tusalli?" Pertanyaan phon Nabi Isa, "Kam tusalli?" Ka lheueh ka seumbahyang? Banyak bahasa tanyong. Duop jantong idajeu, ia trét lhèe boh langkah, ka musibah ikira. Man saboh donya diwét-wét, meusidroe hana soe tanyong jih ka lheueh seumayang. Nyan bak beungoh nyan Nabi Isa teumanyong, "Kam tusalli?" Ka lheueh ka seumayang? "A tusalli?" Ka lheueh ka seumayang keunoe? Ijaweueb lé dajeu sira ia trét, "Kam usalli," ka lheueh. Geutanyong balek lé Nabi Isa, ho nyang ijak keunan geuseutôt, "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Meunyoe kutanyong bak kah ka lheueh ka seumayang, ka jaweueb ka lheueh. Keu soe ka seumayang? "Liman tusalli?" Untuk siapa kamu salat? Ya laknat, kheun Nabi Isa. "Liman tusalli wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin." Meunyoe bahasa geutanyoe kureueng aja kah, abéh ka peungeut ureueng man saboh donya. Ka peugah meunyoe lôn tanyong ka lheueh ka seumayang, padahai ka lheueh ka peungeut ureueng man saboh donya. Kah ka dakwa droe, ka peugah droe, "Tuhan nyang peungeut donya nyoe nyang keuh kah." Kureueng aja kah geupeugah lé Nabi Isa. Geutarek peudeueng lé Nabi Isa, geutak, tamat riwayat dajeu. Hana treb lé teungku ata nyoe. Masa awai treun Nabi Isa ngon Imam Mahdi, awai Imam Mahdi. Al-Mahdi artinya yang memberi hidayah. Adak kon khalifah, tapi gobnyan singoh nyang akan pimpin dakwah di mana-mana. Meunyoe teukeudi Imam Mahdi nyan keuneuk teubiet na geupeugah rincian, na udeb agama teungku bacut-bacut sapat. Udeb inoe bacut, udeb ideh bacut, pokok jih mangat lah. Teuma teutangiang uroe nyoe, nyoe ju aju. Keu trok Imam Mahdi nyan seunang, teutapi di deukeut daripada nyan susah deuh. Berarti meunyoe ka biet-biet Imam Mahdi nyoe ka geupeuleumah lé Allah, donya nyoe ka meutamah toe deungon kiamat. Nyan teungku ka abéh. Berarti kita hanya tinggal menghitung hari. Tinggal kita menghitung jari, dunia akan segera kiamat. Watée takalon beuet-beuet uroe nyoe di mana-mana, na meuhi göt, watée tapeukab-peukab ngon haba gurée-gurée peugah bak geutanyoe, sama dengan sudah ada titik terangnya, kebaikan sudah mulai muncul. Göt tintang nyoe, tetapi kadang-kadang brok tintang jih. Uroe nyoe teungku nyang paleng peunteng. Neupeugah bak-bak aneuk droeneuh bék iteubiet lam dayah, bék item jak beuet. Hai aneuk muda meutuwah, hana peujuangan hai aneuk dara meutuwah, keucuali peujuangan nyang seubeuna-beuna nyang geuridha lé Allah. Meunyoe untuk uroe nyoe, teumpat sondro adalah dalam dayah. Pesantren nyang ka lheueh geukeubah lé ureueng awai, nyoe adalah guha modern nyang ka lheueh geupeugöt lé nèk teuh jameun. Meunyoe ureueng jameun geusöm, geujak hijrah, geujak musöm, geumé aneuk, geumé peurumoh, geujak keubah dalam guha, bék sampai difitnah lé keujahatan dunia sehingga merusakkan iman dan akidah mereka. Óh watée dudoe-dudoe geupike lé ureueng awai, han cocok, ureueng dudoe nyoe tapakat jak lam guha, han item jak. Maka geubeudôh ulama-ulama awai, geupeugöt dayah, geupeugöt bilék, cit ka biasa jih dayah nyan iduek bak teumpat nyang han maju. Lam dayah teungku beurlaku seumbahyang jamaah limong watée, lagée bak masa Rasulullah jameun. Hana pri jamaah, meunyoe taneuk nyan kiban syariat Islam, nyang seubeuna-beuna syariat Islam, walaupun hana leungkap that semuanya, tetapi bisa dikatakan dalam pesantren hari ini nampak syariat Islam. Ureueng lagée gambaran bak masa Rasulullah baroe jih, ét bacut mantong deuh. Ureueng uroe malam geupeuhabéh watée bak beuet, geuseutôt huköm Allah. Walaupun gobnyan kon ahli sufah, teutapi ka geupeusufah droe, nyan keuneubah ureueng syik. Pusaka paleng mulia inoe di Aceh nyang geukeubah lé ureueng syik tanyoe adalah zawiyah ataupun dayah bak basa geutanyoe uroe nyoe. Hijrah dalam Islam hukumnya wajib untuk peuseulamat Islam. Wajib hijrah untuk tapeuseulamat Islam. Dan kon geutanyoe mantong nyang geupeuhijrah lé Allah. Nabi Muhammad geuyue hijrah dari Mekah teubiet u Madinah. Nabi Adam hijrah dari syeuruga geuteubiet keunoe u dunia. Man meunyoe nyang geukheun hijrah lagée ka geupeugah Teungku, dari brok teubiet bak göt agak. Man Nabi Adam geuteubiet lam syeuruga geujak lam donya, soe göt donya ngon syeuruga? Jawabannya göt syeuruga. Man pakon Nabi Adam meubalek jak? Donya nyoe brok bak ureuëng brok, donya göt bak ureuëng göt. Artinya, ini dunia memang kejahatan. Dunia memang fatamorgana. Dunia adalah tempat yang penuh dengan kebusukan. Tetapi itu tidak berlaku bagi orang yang tahu kapan dia pulang ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala.